Sefydlwyd chwarel lechi diddorwig fel menter fasnachol yn yr 1780au. Erbyn troad yr 20th ganrif, hwn oedd yr ail chwarel mwyaf yn y byd. Erbyn diwedd y 1860au, cyflogwyd dros 2500 o ddynion yn y chwarel. Roedd yr anhelaeth ohonynt yn byw yn y pentrefi cyfagos. Ond yn wreiddiol, nid o'r Llanberis yn un ohonynt. Ac oni bai am dyfodiad yr eilffordd yn 1869, pur amlwg byddai pentref wedi tyfu o gwbl. Enw greiddiol ar y pentrefi ifanc oedd Coed y Ddôl. Tyfodd i fod yn bentref mawr yn gyflym yn ystod y 1870au'n arbennig. Ac i gymeryd mantais o'r cynnydd sylweddol yma yn y boblogaeth, daeth ffotograffydd ifanc o Sir Ddimpych o'r enw Isaac Hughes yma i fyw a weithio. Pan adawodd o gwmpas 1886, aeth ei waith gyda fo, ac aeth Isaac Hughes yn angof. Yn anhygoel, 100 mlynedd union yn ddiweddarach, dargan ddiwyd trysor o'i waith a'i bapura mewn atig yn Stryd Thomas. Daeth yn amlwg mai Isaac Hughes oedd y ffotograffydd cyntaf i dreulio amser gyda chwarelwyr yn un Norwig. Trwy gydol y 1870au a'r 1880au, croniclodd y chwarelwyr wrth ei gwaith. Mae ffotograffau Hughes yn ffenest i'r oes a fu. Roedd yn amser caled iawn, fel mae'r ymradoddion ar ei gwynebau yn tystio. Wrth tynnu ei lluniau roedd amryw yn ddewr iawn, neu ffôl iawn. O dro i dro i gadw'r ddynion yn llonydd, byddai Hughes yn gofyn iddynt eistedd ar bareli o powdwr gwn. Roedd nifer o chwarelwyr yn ddynion hen, ac yn parhau i weithio ei hyd at ei 70au, ond roedd amryw yn dechrau ei gyrfaodd yn hogiau ifanc 11 neu 12 oed, ac yn dysgu grefftau oedd tadau neu ywyrthrod, i gyd er mwyn dod â ceiniog neu ddau ychwanegol i'r cartref. Sefydlodd Isaac Hughes stiwdio'n Llanberis a treuliodd sawl blwyddyn yn tynnu lluniau'r cenedlaeth gyntaf o bobl i fyw yno. Arloeswyr o ddrain ac ymgynefinwyr. Mae nifer o fenywod yn gwisgo ffrogiau laru yn y casgliad. Sawl un wedi colli gwyr yn y chwarel. Iddyn nhw, roedd cael 2 benllining yn hyd yn frwydr caled iawn. Eu gobaith oedd cael digon o feibion iddynt fynd ati i weithio yn y chwarel. Yn bennaf, rhedeg y cartref oedd swyddogaeth y merchaid. Yng nghyfnod Isaac Hughes, roedd yr unig fenywod i weithio yn y chwarel yn gyfalu cleifion yn ysbytu'r chwarel. Dargan ddiwyd bell dros 100 o bortreadau yng nghasgliad Isaac Hughes. Trwy ymchwil manwl, mae wedi bod yn bosib hyd yn oed enwi rai ohonynt. Dyma Richard Hughes, fferyllydd a phregethwr lleug. Enwyd Pont Hughes Drygus ar ei ôl. Credir mai G. Tecwyn Parry yw hwn, gweinidog methodistaidd, awdur ac yn ôl y sôn, un llawn ffraethineb. Dyma Elizabeth Hughes yn faban 4 mis oed. Tynwyd y llun yma ar ddydd Iau 8 o Awst 1878. Collodd Elizabeth ei thad yn y chwarel cyn iddi fod yn 10 oed. William Williams, y godd. Safai o faint yn y man a'r lle yma a Stryd Ceunant. Yr anhelaeth o'r bobl yn y casgliad yn ddienw, ond maent i gyd yn leisiau o gorffennol. I nifer o bobl sydd yn byw yn Llanberis ac y ffiniau heddiw, eu cyndeidiau a'i neiniau sydd yn lluniau Isaac Hughes. Mae sawl cenedlaeth wedi mynd a dod ers y dyddiau rheini. Ceiwyd y chwarel yn 1969, ond mae pentref wedi darganfod ffurfiau wahanol i'w gynnal. Twristiaeth, treftadaeth, masnach, cymundo. Ond ni fyddai Llanberis yma oni bai am y bobl, aeth Isaac Hughes ati i bortreadu.